ইলেকশ্যন হ'লে এইবিলাক হৈয়ে থাকিব, অলপমান এণ্টাৰটেইনটো থাকিবই লাগিব নহয়। যদি একেবাৰে মাইক অফিচ নাভাঙে, দুটা এটা মাৰপিট নালাগে, দুই এখন প্ৰেছ কনফাৰেন্স নহয়, আপোনালোকে কি কৰিব? কংগ্ৰেছৰ মাজতে হৈছে। আপোনালোকৰ, হয়তো আমাৰ মাজতো হ'ব পাৰে। এইবিলাক লৈ পেলাই একো নাই, এনেকে চলে ইলেকশ্যন, তেতিয়াহে অহা যেন লাগে। Assam a Chief Minister ta lason alam keningje nangji ke ot ave. Inut Assam a Chief Minister pute keme rat atum aphan alang kemesen akam alam si kethan nangji. Amethang aning arlo le kehingno thomkep setame rat along kecheklang nangji, ya keme lok kecheklang nangji pulo. Setame non abangke alang abangke rat aphan pingkhat thuro ba laso akam kepaklem toi thuro. Alang kepu abangke kopilo, election aruilo pute mei plangno nangpo tangho, office plangno nangpo tangho, kechechok kechethengno nangpo tangho. Lasi lahai ke ave thudet pute election ta chelong thuthedetpo pusi alang ke social media chatai alongsi ningje thuro. Lasi laso ateng pen langdam pute non kevangji election abangke jakong pachethur phlut, party jan angbong kepachechok kepachetheng, ahem ari kepachepri, office kepachepri, mei kepachepahingno toi, lasonsi alangli ke indirectly abangke klem nangpo non do election abangke itum kali li pute, BJP remdetpo, la abangke alangli kechematha dampo. Opposition party atum an ke meeting kedo along ta pridun seta thang adai avelo ba, mei le phalanglo dak ta thang adai ta avelo, office le pridun ta thang adai ta avelo, nek adai pipilo pu angthek nangnaklo bo. O, lasi laso ateng li pute non pen aparai abangke lahai o, mo election arui alanglitum le kecho BJP atum le keklem chokchedet setame chokret thengret ba hem ari le prilap setame la abangke a-case ta pimo avelo, lapen ke ladak ke alert chehui mo avelo pu a-system si matha damronglo. Ke-un abang aling pu ya si alangli abangke non matha damronglo. Ba pingkhat damronglo. Laso ateng li pute kevangji election non la MLA election abangke penang an ajagat abangke alanglitum aphan ke BJP atum ke bidi kanglim pen toiji bon. Je BJP aphan vote jokje te nangchokji nangthengji pu ajat kether kehap pen danglok. Ahem ari kepridap ba office tame hala opposition party atum along si monit omunak pute ajo setame hala office ke kedam, pahingno dam, lasonsi keklem damji, kasisik, kasidang, lasonsi klem nangpo pusi non pen ta abidi sere pithurong asonsi Assam Chief Minister ke kaningje. Lasi lason athak si non Karbi Anglong along BJP atum setame kevangjilang abang lason keklemji aphan kecharli dundedetji aphansi neli ke Karbi Anglong arat atum aphan choningri. Jongsi lason jongsi klemdunrong, mathadunrong, hala Chief Minister kaningje atengsi klemdunrong, mathadunrong pute, aning chibinrong pute, kevangjilang election abangke monit atum, ilitum Karbi hian si penang an ilitum kachehingnoji atovar si nangkethan nangparirong pusi. Laso abangke Assam Chief Minister setame condemn lo lason alam keningje alangli. Inut Chief Minister a-ot adur kalidetlo lason alam keningje. Badu Chief Minister ta lason ningje abang avela thekdam longle, thekdun longle, arjudun longle lang kedamtang an setame. Setame non Assam Chief Minister abang lasonsi ningjero. Jongsi kepachorai pute nanglitum mo a-video clip setame lang-oi, alangli social media chatai alongsi lason kaningje. Lason jongsi avedet li pute chechok chetheng, mei kepahingno, office kechipri jongsi ave pute election hawa ta kali thudet asonpo pusi alang ke ningje thuro. La mane alangli ke secretly abangke alangli BJP worker atum aphan instruction kepi asonsi cheplangdetlo pusi nelitum 26 nong Duarbagori APHLC atum pen ke jongdundetlo.